Ya leboa bomme le bontate ke ya leboa phutheho ya modimo ke leboa sebaka seo ke se fumanang ke ya leboa ntate Tshechile le bontate bao o re amoetseng le bona o seng letsatsing la kajeno bomme le bontate lebitso la ka ke Bothata fane ya ka ke Mahlala ke na le bomme le bontate bao ke tsamayang le bona mona bao le bona ke lokelang hore ke ba lebohe ka dinako tsohle ha ke eta ha ba sa le morao ba tloela mabaka a bona a bohlokwa ba tloela lo ya ditshebeletsong tsa bona ebe ba ya monna ke yang ho rapela teng mme ke lokela hore ke ba lebohe ka boitelo bono ba bona hantle ha re le baeti ke rona ba tlang ho tla kgola tse molemo ha se rona ba nang le ditaba tsa bohlokwa e leng hore ke re kajeno ke rona ba hotseng ditaba tsa bohlokwa tse beuweng mona letsatsing la kajeno re utlwile hantle lentswe la Modimo ntate Tshechile ha o thwe monna e mong a ya ho Jesu bosiu ho thwe lebitso la hae ne ile Nikodema a re Rabi re a tseba hore moprofeta kapa o mohlanka wa Modimo ho latela mehlolo eo o e etsang ya ba Jesu ho yena ha motho a sa tswalwe la bobedi a keke a bona mmuso wa Modimo ke mpa ke bontsha fela ntate hore re utlwile lentswe le beuweng kwano ka je ya ba Nikodema o botsa Jesu a re na motho ha se a tswetswe a ka boela a kgutlela popelong ya mmae ya ba o tswalwa la bobedi na ya ba Jesu hore motho ha sa tswalwe ka metsi le ka moya a keke a bona mmuso wa Modimo e le hore re leka ho bontsha bomme le bontate hore re tlile kwano ho tla rapela le lona hore re utlwe lentswe la Modimo hobane re dumela hore qaleho ya bohlale ke o tshaba Jehova bomme le bontate ke mothei wa letlole le bitswang Bothata Mahlala Development Foundation hape ke mothei wa lekgotla la dipolotiki le bitswang Basotho Development Front leo hoseng kajeno ke neng ke jwetsa ntate Tshechile le bao a neng a ena le bona hore na qholotso e ntseng hore re tetelle re theile lekgotla leno la dipolotiki ke efe empa ke tla bua hanyane ka Bothata Mahlala Development Foundation ile ntho eo ke thabang haholo ha ke bona kajeno ha re le kare ho tshebeletswena re bona bana ba banyane batho ba batjha ba utlwisiso ya rona e leng hore ha fela le itshetleile ka Modimo le itshetleile ka dipolelo tse tswang molomong wa Jehova Lesotho e tla ba naha e ntle ka moso ha ho yona ho lona ho phela banna le basadi ba tla beng ba tshaba Modimo
ke batla o letsetsa mohlala fela bomme le bontate phutheo e kgabane ke o seng ha ka jeno ha ke ntse ke bua le batho ba bang ke re ka nako ya matsatsi ke a kgola a mabedi re na le batho ba bahlano haeba ke bona fela ba tlinithueng ka ga naga ena ya Lesotho ba bahlano bothabothe mane ho na le motho a fihlileng a selaga ka thipa nne le moradi wa hae kore ka nako tse di motho o nagana ntho fela gore na ebe motho a nkile thipa a hlaba motho a mohlabe a ba mo bolaye ha keta mo bolaye a ba late ngwana wa motho ena wa bana ho thwe ngwana o ne a lantsa re seke wa bolaya mme wa ka ya ba ha ba le ngwanenwa a thirwa le o emela le fula hae le berea mo ke maobano seng ha fumana tlaleho ya o motho o fihlile mo ba nana ba babedi ba robetseng ka kamoreng le nngwe a fihla bolaya e mong a baleya ka thipa ke akgola ke le ribe haeba ke bone hantle mo ga sethunya a fihlileng a thunya motho a ba thunya le mo aisane wa motho eno jwale ke bomme le bontate na re ka thola fela ya ba ha re etse letho ha naga ya rona e ntse e senyeha re shebile ka mahlo ka nako tsohle ke ile go batho naga ya Lesotho ke naga e nyane ka ho fetisisa ho bakeng ba tsamaye dinaga tse ding tsa lefatshe ha o tswa Lesotho le kae kapa kae batho ba tsebe na Lesotho ko kae hore batho ba tla ba utlwisise na Lesotho ko kae ke ha o ka re Lesotho le potapotilwe ke Afrika Borwa empa ntho eo Lesotho le tsebahalang ka yona lefatsheng kaofela ho thwe lefatsheng ka bophara Lesotho le hlaha borarong dinaheng tseo batho ba fenethwang haholo ho tsona ke le hore ba bang ba rona re tjhehe ditaba di keke tsa senyeha mo re ntseng re shebile teng e le hore kutlwisiso ya rona bomme le bontate phutheo e kgabane ke hore ha Basotho ba tshaba modimo ba bile ba hlompha modimo diketso tsa mofuta ona di tla fokotseha ka ga naga ena ya Lesotho naga ena e lokela hore futhumalle Mosotho e mong le e mong ho sa tsotelle kereke eo motho eo a e kenang ho sa tsotelle le dipolotiki tseo a leng ho tsona ho sa tsotelle hore na motho eno ke mofutsana ke mofo kapa ke morena ke mofutsana kapa morui re lokela hore naga ena re betle hore e fihle boemong bo e tlang ho futhumalla Mosotho e mong le e mong mme ke rona Basotho re ka etsang jwang ke ka hona bomme le bontate ke theileng letlole le bitswang Bothata Mahlala Development Foundation letlole leo mosebetsi wa lona e leng ho hlokomela bana ba sitwang ho ya dikolong ka bolokoloi ka lebaka la bohloki ba malapa a bo bona mme ke kopa hore ke le jwetse bomme le bontate hore ke entse jwalo ho latela mo nna ke tswang teng ke ka theoha mona ke soka ba ke le jwetsa hanyane fela hore nakong e fetileng e ne ga ke ya sekolong ebe ke ya sekolong ke hoetse dieta tse senang soli ebe ke tsamaya tjena hore batho ba tlang ka morao ho nna ba se ke ba hlokomela hore hantle ke tsamaya ka loto ke mpa ke le apesitse letlalo fela ka hodimo e ke hoetse dieta ya ba ke etsa boitlamo ka re modimo wa ka ha se hantle hore batho ba fete ka ga boemo bona bo ke fetang ka ga bona ka letsatsi le leng ha o mphile matla le bokgoni ke tla fokotsa palo ya bana ba yang dikolong ba sa rwala dieta ya bana ba lelekwang dikolong hobane batswadi ba bona ba sitwa ba patalla di-school fees ya bana ba yang dikolong ba sa apara di-uniform ebe ba hloka boitshepo mme ha ba hloka boitshepo ebe ba sitwa ho kena dikolong ka bolokolohi mme re motlotlo re ka jeno bomme le bontate selemo se seng le se seng re na le dipara tse fetang 5,000 tseo re fang bana ba naga ena ya Lesotho hore ba ye dikolong ba rwetse dieta
re na le bana ba bangata bao re ba patalang di-school fees naheng ya Lesotho ka bophara ba yona. Mme le letsatsing la kajeno ke etsa boitlamo hore bana ba seng ba qetile high school, ha ke tsebe na matsatsing ana e bitswa grade mark, ba lokelang hore ba ye dikolong tse phahameng. Ke etsa boitlamo ka hara tshebeletso ena, ba sitwang ho ya dikolong. Ke tsamaya le Dr. Matsipe ke enwa, o na le sekolo sa health and safety, boipaballo. Re ntse re bua le yena ebile re dumellana hore bana ba teng ka hara tshebeletso ena Ntate Tjhetjhile ba ka batlang hore selemo se tlang ba ye sekolong, ba tle diofising tsa foundation mono, re shebe na ba qualifyang ke tla ba patalla sekolo hore ba tsamaye ba lo ntshetsa dithuto tsa bona. Ke a re etsa phetoho maphelong a setjhaba sa Modimo, re ke ratla ya ba re kgutla re sa etsa letho ka hara tshebeletso ena ya morena. E le hore lona bana ba ka di kenya moya ho lona wa hore le itshware hantle, le hlomphe batswadi ba lona, haholoholo le hlomphe Modimo, le sebetse hantle bao e leng hona le ntseng le tla hantle. Re tla tseba hore re le hlokomele, re bona hore re le lefella dithuto tsa lona ha le ya dikolong tse phahameng. Lona ba seng ba qetile le ise di-application tsa lona diofising tsa foundation mane, jwale lemong se tlang re tle re tsebe hore re le patalle le ye sekolong. Ke a kgola ha ke buile tjena, se ke buile haholo, ke lokela hore ke lebohe fela. Ke boetse nke ka theoha mona pele ke le jwetsa hore bomme le bontate bana be ke tsamayang le bona ke ditho tsa komiti e kgolo ya lekgotla lena leo ho thweng ke Basotho Development Front, leo hangata batho ha ba le remeketsa ba reng ke ka polasi. Le skebe la araba hobane ke ka kereteng. Ha ona letho bomme le bontate le re kentseng ka hara dipolotiki ntle le ho bona hore re fetola naha ya Lesotho hore e futhumalle Mosotho e mong le e mong. Ke a leboha. Baba Sawe
Yo, Baba Mata, Banimbai DVD. Hauna letho le ka etsalang kgotsong ya ba apostola ha ba hlanka botle ba sa emathapeng ite ki mametse hantle le nna ke a solo ke luka le nna ke a o bisia go ela ga ke tlo ya kae ya le bua ha ke tsebe le bana ba lona bana ba Vele di bua le motho a ratang thuto ka tsela kgetseng le motho ha ke batla bananyana ke ka ba le tshisi ma le ntse la ntse lona bana ba bananyana ba se tshisi ba lwa ba ba o tsaya se mo le mo le tamo le ba bana ba lwa ba ka ke la matrase o Saman duit sepuluh miliar tabungan mungkin pak. Itu akan terjadi di bawah juga. Energi berikan ini nakar, nyala saya kata tipi. Maka itu selingkuhan. Elegi sensasi apa? Kebatas dizembenze kilo eta prael bana kichile lo. Yes. Kichile lo. So ala mana mungkin kan hebu hamba nak. Saman Yani, wanda tabanga kusetenta fulena.